Fundur er settur í bæjarstjórn Akraness. Þetta er fundur númer 1367. Fundin sitja eftirfarandi bæjarfulltrúar. Það er Líf Lárusdóttir, Guðmundur Ingþór Guðjónsson, Líf Ása Skarstad, Jónína Margrét Sigmundsdóttir, Kristín Hallum Sveinsson og svo sitja fundin þrír varamenn. Það er Anna Solveig Smáradóttir í fjarveru Valgarðs Líndals forseta vor sem er fjarverandi. Og svo sitja fundin Magni Grétarsson varamaður í fjarveru þá Ragnars Sæmundssonar og svo situr hér sem fyrsta bæjarstjórnarfund Anita Eir Einarsdóttir í fjarveru Sædísar Sigurmundsdóttur. Og við bjóðum Anitu sérstaklega velkomna til þessara fundar. Einnig er sá sem hér talar og gegnir embætti forseta Einar Brandsson, en forseti vor er lasin, þannig að ég tók þetta hlutverk að mér núna. Einnig sitja fundin Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri og Steinar Dagur Adolfsson, sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármála sviðs, en hann ritar jafnframt fundagerð. Ég býð alla funda með velkomna til fundsins og þeir sem á okkur hlýða eða horfa býð einnig velkomna á þennan fund. Í upphafi þá ætla forseti að minnast fyrrverandi bæjarfulltrúa. Benedikt Björn Jómundsson fæddist hann 5. ágúst 1944 á Laugalandi í Fljótum en flutti með foreldrum sínum á Akraness 10 ára gamall og bjó hér og starfaði alltíð síðan. Benedikt lauk iðnnámi frá Iðnskóla Akraness og aflaði sér síðar meistararéttinda í málara iðn. Hann starfaði sem málari, vann við bókald hjá HB&K, en lengst af var hann útibússtjóri Skeljungs HF á Akranesi og starfaði þar í 30 ár. Þá stofnaði hann ásamt fleirum fyrirtæki þrjá málara og starfaði við innsýna til starfsloka. Benedikt var varabæjarfulltrúi fyrir hönd Sjálfstæðisflokksins kjörtímabili 1982-86. Hann hlaut svo kjör sem bæjarfulltrúi í kosningum árið 1986 og sat í bæjarstjórn í 2 kjörtímabil eða til ársins 1994. Sem bæjarfulltrúi sat hann meðal annars í náttúruverndarnefnd, jafnréttisráði, félagsmálaráði og hafnarnefnd Akraneskaupstaðar. Þá sat hann í bæjarráði á síðara kjörtímabili sínu sem bæjarfulltrúi og var þá jafnframt fulltrúi í stjórn sjúkrahúss og heilsugæslustöðvar Akraness og í samstarfsnefnd svæðis skipulag sunnan Skarðsheiðar. Þá sat hann í stjórn dvalarheimilis Höfða kjörtímabili 1998-2002. Benedikt er lést á Heilbrigðisstofnun Vesturlands á Akranesi 2. janúar síðastliðinn. Fyrir hönd bæjarstjórnar færi ég eftirlifandi eiginkonu hans, Matteu Kristínu Sturlaugsdóttur,
dóttur og dætrum þeirra, þeim Rannveigu og Valey, eiginmönnum þeirra og börnum innilega samúðar kveðjur. Bæjarstjórn votta Benedikt heitnum virðingu sína og þakklæti fyrir mikilsvert framlag til vaxtar og viðgangs samfélagsins hér á Akranesi. Þá göngum við til dagskrár. Við höfum samkvæmt dagskrá ein 12 mál. Þar af höfum við sjö afgreiðslumál og okkur er ekkert að vanbúnaðinn að byrja. Þannig að fyrsta mál á dagskrá hefur málsnúmeri 23.01.06.07 Asparskóa 3, viðskiptasamningur og tryggingabréf. Það er beiðni Bjarg HSES heimild til veðsetningar tryggingabréfs vegna fyrirhugaðra uppbyggingar á Asparskóum 3. Bæjarráð veitir heimild til veðsetningar tryggingabréfs Landsbanka Íslands HF að fjárhæð krónur 730.600.000. Númer af bréfinu er 01.06.63.5.1.74.11 og þetta er á fyrsta veðrétt á lóðinni eða eignum Asparskóum 3. Það er að segja Asparskóar 3A, 3B og 3C og landnúmer er 1.23.05.993. Á fundi sínu þann 12. janúar 2023 og vísaði málinu til bæjarstjórnar Akraness til endanlegrar ákvörðunartöku. Málið er einhver sem vill taka til máls. Svo er ekki. Þá ber ég upp tillöguna. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að heimild til veðsetningar á lóðinni að Asparskóum 3, landnúmer 1.23.05.993 verði samtals af fjárhæð krónur 884.000.000 og heimila veðsetningu tryggingabréfs Landsbanka Íslands að fjárhæð krónur 730.600.000. Númer á bréfinu er 01.06.63.5.1.74.11 og þetta er á fyrsta veðrétt. Þeir sem eru samþykkir, séu merki. Það er afgreitt 9.0. Þá er annað máldagskrá 22.02.11.4 að fjárhagsáætlun 2022 viðaukar. Bæjarráð samþykkti viðauka númer 27 við fjárhagsáætlun ársins 2022 á fundi sínu þann 12. janúar 2023 og vísaði til bæjarstjórnar Akraness til endanlegrar ákvörðunar. Viðaukinn felur í sér tilfærslu fjármagns á milli deilda í aðalsjóði samkvæmt meðfylgjandi skjali og hefur ekki för með sér breytingar á áætlaðri rekstra niðurstöðu áætlunarinnar. Til máls, ef einhver vill taka. Það er enginn sem kveður sér hljós, þannig að tillagan er þessi. Bæjarstjórn Akraness samþykkir viðauka númer 27 við fjárhagsáætlun ársins 2022 og tilfærslu fjármagns á milli deilda aðalsjóðs samkvæmt meðfylgjandi skjali. Viðaukinn hefur ekki för með sér breytingar á áætlaðri rekstra niðurstöðu fjárhags áætlunar innar. Þeir sem eru þessu samþykki við eins og við skrifum ekki. Það er samþykkt 9.0. Þriðja mál á dagskrá er mál 2209-272 sem er langtíma fjármögnun Akraness kaupstaðar. Þannig háttar til að forseti starfandi hann er vanhæfur í þessu máli vegna tengsla
sinna. Þannig að þá þarf að kalla til varaforseta, en þannig háttar að það er engin varaforseti í salnum. Þannig að samkvæmt fundarsköpum bæjarins að þá ber þeim sem hefur lengsta starfsreynslu sem bæjarfulltrúi að taka við stjórn og byrja því Kristinn Sveinsson velkominn í forsetastól og stýra fundi meðan að ég hverf fram. Kjörstu vel. Yngrum eftir einar yfirgefið salinn. Já, góðan dag. Það þarf að seila staðins niður og við í bunkan. En hérna, við erum í máli 3, langtímafjármögnun Akraness kaupstaðar. Málsnúmer 220-9272. Og inngangurinn er svohljóðandi. Bæjarráð samþykkt á fundi sínum þann 12. janúar 2023 fjármögnunarsamning Akraness kaupstaðar við Íslandsbanka og vísaði málinu til bæjarstjórnar Akraness til endanlegrar ákvörðunar. Og nú er mælendaskrá opin, þannig að þeir sem eru að tjá sig. Takk fyrir. Þú er ekki. Þannig að tillagan sem nú er til samþykktar hér er bæjarstjórn Akraness samþykkir fjármögnunarsamning Akraness kaupstaðar með Íslandsbanka. Og þeir sem eru því samþykkir. Það er samþykkt nýjum úr. Þannig að 8-0, afsakið, 8-0, ég hefði maður. Já, þeirra, þá kalla ég Einar í sal. Hann tekur við stjórnina aftur. Erum við þökkum Kristni Halli Sveinssyni kjallega fyrir þessa skiptingu og að bjarga okkur forsetunum. Þá er það fjórða mál. Það hefur málsnúmeri 2205175. Skólp frá Akranesi, skilgreining á síður viðkvæmum viðtaka. Það er smá lesning með þessu. Samkvæmt bréfi umhverfisstofnunar ber samkvæmt reglugerð 789 frá 1999 fráveitur og skólp að skilgreina viðtaka skólps sem síður viðkvæman áður en einstreps, hreinsun og skólp er heimiluð. Endurskoðun á skilgreiningu viðtaka þarf síðan að fara fram á að minnstakosti 4 ára fresti. Sveitarstjórnir sem óska þess að viðtaki verði skilgreindur sem síður viðkvæmur skuli í samráði við heilbrigðiseftirlit senda tillögu að skilgreiningu viðtaka sem síður viðkvæms ásamt fullnægjandi gögnum til umhverfisstofnunar. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að óska eftir því við umhverfisstofnun að viðtaki verði skilgreindur sem síður viðkvæmur. Óskað verði jafnframt eftir því við veitur OHF að leggja fram fullnægjandi gögn því til staðfestingar. Orðið laust þetta mál. Það er enginn sem óskar eftir því að taka til máls, þannig að ég ber hér fram tillögu. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að óska eftir því við umhverfisstofnun að viðtaki verði skilgreindu sem síður viðkvæmu og að veitur OHF
leggi fram fullnægjandi gögn því til staðfestingar. Þeir sem eru þessu sammála, eins og lagst gefið mér fram. Það 9-0. Þá er það mál númer 5. Þegar málsnúmer er 23.0.1.5.7. Aðalskipulagsbreyting þróunarsvæðis Smiðjuvellir. Skipulagslýsing lögð fram þróunarsvæðis sé samkvæmt aðalskipulagi Akranes 2021-2033. Skipulagsvæði þróunarsvæði sé er skilgreint Smiðjuvallarsvæði norðan Esjubrautar og vestan Þjóðbrautar. Markmið skipulagslýsingar verður að skoða möguleika á þéttri blandaðri byggð, íbúða og atvinnustarfsemi. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að skipulagslýsing verði auglýst og kynnt með þeirri breytingu að lóð við Smiðjuvelli 32 verði hluti skipulagslýsingar. Þannig átt að til að bæjarfulltrúinn Guðmundur Ingþór Guðjónsson. Forseti biðst velvingar á því að muna þetta ekki allt. Hann er vanhæfur í þessu máli eftir því sem hann hefur tjáð forseta. Og hann hefur vikið að fundi, einhver sem gerir athugasemd við það. Svo er ekki, þannig að, og þetta gildir um næstu liði, það er spurning hvort að við tökum alla liðina saman og ræðum þá og en greiðum svo atkvæði um hvert fyrir sig. Er einhver sem mótmæli því? Þannig að sjötti liður sem hefur málsnúmeri 23.0.147 deili skipulagsrammi Smiðjuvalla og skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að skipulagslýsing verði auglýst og kynnt með þeirri breytingu að lóð að Smiðjuvelli 32 verði hluti skipulagslýsingar. Og svo er það mál númer 7. Hefur málsnúmeri 22.10.85. Deili skipulags Smiðjuvalla 12-22 umsókn til skipulags fulltrúa. Umsókn Smiðjuvalla EHF breytingu á deili skipulagi á Smiðjuvellum 12-22. Sótt er að breyta lóð í íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði og mynda heilsteypt lifandi hverfi með blandaðri byggð. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn að skipulagslýsing verði auglýst og kynnt með þeirri breytingu að lóð við Smiðjuvelli 32 verði hluti skipulagslýsingar. Og þá er það, já það kemur líka sem sagt þetta er tvær afgreiðslur við sjöndari. Og bæjarstjórn Akraness samþykkir deili skipulagsbreytingu vegna Smiðjuvalla 12-22 sem felur í sér að á lóðinni þetta á nú sennilega verði blönduð byggð með íbúðar og atvinnuhúsnæði. Það er eitthvað textaröflana stafaröfl. En orðið er laust þessa þrjá liði og það er Líf Ása Skarstað, bæjarfulltrúi sem óskar að taka til máls, gjör svo vel. Forseti bæjarfulltrúar og aðrir sem að hlýða og bæjarstjóri. Ég ætlaði bara að varðandi þetta mál, varðandi breyting og deiliskipulagi á Smiðjuvöllum. Fagna því að það séu hérna stórhuga hugmyndir framundan um hérna, flotta íbúðabyggð. En ég spyr jafnframt af hverju
af hverju er verið að ræða þessi mál saman. Það er að segja breytingartillögu í skipulagi og svo annars vegar smiðjuvelli 12-22. Nú er ég ekki sérfræðingur í skipulagsmálum, en ég hefði haldið að þetta þyrfti að vera í sikkuru lagi. Ef svo er ekki, þá bara byrst í forlans. En það sem ég er að velta fyrir mér er að við sendum út lýsingu á breytingu á deiliskipulagi og við erum að gefa þetta kynna að þarna á að fara að rísa þessi bygging sem er verið að tala um. Hinn almenni bæjarbúi, hann setur kannski einhverja spurningar við hæð, stærð og annað, en getur lítið kannski verið að tjá sig það, hvernig voru þetta? Varðandi, það getur verið kannski alveg hérna, samþykkur því að breyta deiliskipulaginu, en er ekki samþykkur því að fá svona stóra byggð, það er það sem ég ætla að segja. Þannig að mér finnst svolítið skrítið að vera með þetta saman. Og svo er annað að jafn flott og mér finnst þetta verkefni vera að það finnst þér ekki að deiluskipulag á þessum reit eigi að snúast bara eitt verkefni. Mér finnst þurfum að horfa svolítið á svæðið í heild sinni og skipulega það í heild, ekki bara í kringum eitt verkefni. En þetta er kannski, ég veit ekki, þetta er brátt hjá mér, ég veit ekki, þetta er bara lýsing, en allavega þá vildi ég koma þessu áleiðis. Takk fyrir. Já, bæjarfulltrúinn Líf Ása Skarstad hefur lokið máli sínu. Eru fleiri sem að það er bæjarfulltrúinn Kristinn Hallur Sveinsson sem tekur til máls, gjör svo vel. Forseti, okkur bæjarfulltrúar og bæjarstjóri og aðrir sem á hliða. Ég vil bara koma upp og hérna og lýsa ánægju minni með það að við erum bara áfram með þetta mál og horfa í þetta skipulega á smiðjuvöllum. Ég held að hérna, þetta er náttúrulega aðskilin mál þó við séum ræðið saman núna í þessu en ég sé að veist, hérna, þetta skipulagið er inn í skipulagslýsingunni og hérna og hérna fólk hefur fjölda tækifæri til að gera athugasemdir við bæði húsagerð og hæð og annað. Ég held þessi jákvæmt fyrir hérna að svona, ef við horfum á svona hérna svona svæði, þessi jákvæmt að við séum einmitt að blanda saman byggð og atvinnu bara í ljósi hérna, aðstæðna í hérna, samgöngum og öðru slíkt og fólk sé ekki fara allt á sama staðinn í bænum til vinnu og annars slíkt og hérna, þessi stutt í þjónustu og, hérna, og við erum þetta aldrei svona bær, veist, það sem hefur verið í gegnum tíðin og oft atvinna á jarðhæðum og, hérna, og íbúður á öðru hæðum. Við stöndum í svoleiðis húsi, við raunum verið nú hér í dag, þar sem við erum með þjónustuminnstöð á jarðhæð og íbúður fyrir ofan, þannig að þetta er mér þetta kannski ekki svipa koncept því, þannig að ég er spenntur yfir því. Mér finnst þetta að vera að skref fram á við með deiliskipulagi sem nú er í gildi á þessum reit og aðandi það að hérna að taka smiðjuvallarsvæðið allt í einu og skipuleggja það saman, þá er það alveg sjónarmið sem það er hægt að horfa á, en það myndi náttúrulega tefja málið verulega og við værum ekki að fara að sjá þá neitt gerast á því í mörg ár framöndan. Þannig að ég held að sé allt í lagi ef við erum að horfa í þessa átt að við, hérna, að við byrjum á þessum reit, tæming sko. En þú veist, ég er ekki að segja það að ég muni, hérna, við erum bara, þetta er fyrsta skrefið, skipulagslýsingin og, hérna, og það er verið að kynna málið og við erum ekki komin með neitt þannig sem konkrétt í hendunum og varðandi, þú veist, hvernig útlit húsa er eða við erum eitthvað hugmynd og hérna, mér líst ekki illa á hana, ég veist það er, ég var hérna, ég myndi vilja sjá ýmsar breytingar og hef sagt á þeim hérna í þessum hóp. En hérna,
en ég held að þetta sé samt jákvætt fyrir okkur og líka að hérna að halda áfram með uppbyggingu bæjarins. Við náttúrulega erum hérna landlítið sveitarfélög og þurfum að fara sums staðar upp í loftið sko og það eru fáir staðir sem að er þægilega að gera það eftir þarna smiðurinn. Takk fyrir. Já, bæjarfulltrúinn Kristján Hellur Sveinsson hefur lokið máli sínu og orðið er laust um þetta mál og það er bæjarfulltrúinn Líf Ása Skarsta sem tekur til máls. Forseti, bæjarins má hlýða. Kannski árétta það sem að ég kannski kom það ekki nógu skýrt frá mér. Að ég er mjög ánægð með að við séum skipulega getur svæðið. Því að eins og bæfulltrúi Kristján Hellur kom hérna inn á að þá er Akraneskaupstaður landlítið sveitarfélag. Og við þurfum að hugsa vel hvernig einasta fermetri sem við notum og sem við útdeilum og skipulegjum. Og það er kannski það sem ég vildi bara leggja mesta áherslu á. Að við horfum á svæðið í heild sinni og skipulegjum á vel. Þá er ég kannski ekki endilega að tala um að við tökum mörg ár í að skipulegja svæðið. Heldur þá kannski að við bara vöndum okkur núna og hérna að passa upp á að svæðið í heilsinni verði svolítið samstætt og fallegt. Ekki að við bara fáum kannski 7-hæðablokk þarna og svo ætlum við að byggja 10-hæðablokk einhversta rannstar og hafa þetta einhvern veginn allt út kú. Þú veist bara að við horfum á þetta í heilsinni og sköpum eitthvað flott og sem að koma til með að nýtast bæjarbúum okkar ókomna framtíð. Því að eins og Bæfutur og Kristján hafði kom inn á líka að hérna, þá er þetta mjög flott svæði og hérna, og það eru bara mjög miklu möguleikar í að byggja þetta upp og hérna, ég held að þetta getur verið mjög spennandi. Þannig að, já, takk fyrir. Bæfutur Líf Ása Skarsta hefur lokið mál sinni og orðið laust. Og það er bæjarfulltrúinn Kristján Hellur Sveinsson sem til máls. Forseti og bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem hlýða, ég ætla bara að taka undir það. Það er mikilvægt að gera þetta vel í framhaldinu og, hérna, og halda áfram skipulaginu fljótt og örugglega og, hérna, og sjá hvernig við viljum hafa þetta. Ég held að að við séum ekki að horfa á það að við séum að skemma neitt með því að hérna hleypa þessari skipulagslýsingu áfram og hérna og ég held að hérna, þetta eigi eftir að verða mjög flott og hérna og svona gott svæði til að búa í framtíðu og okkur vantar hérna vantar alveg byggingarsvæði, tilbúin byggingarsvæði en hérna að það er ágætt að við séum að horfa á þennan með öðrum reitum og hérna, þetta er stórt verkefni ef að verður sem að skapa margar íbúðir og líka að maður gleyma því talsvert af atvinnuhúsnæði sem maður er skortur á líka. Takk fyrir. Bæjarfulltrúinn Kristján Hellur Sveinsson hefur lokið máli sínu og orðið laust málið. Það er enginn sem kveður sér hljós, þannig að forseti ætlar aðeins að blanda sér í umræðuna hérna úr forsetastól. Bæjarfulltrúinn Líf Ása Skarsta, það ég skildi hana rétt, var með spurningu um af hverju er verið að ræða eða af hverju þessi þrjú mál eru í gangi þá á sama tíma. Það ég skilur það rétt, þannig að við séum að ræða þetta saman, að við lögðum upp í síðasta aðalskipulagi ákveðna þróun fyrir þetta svæði sem var opnað á íbúðabyggð inn á þessu svæði, fyrstskipti það var ekki. Við fáum umsókn frá verktökum sem að hafa yfir að ráða ákveðin reit og óska eftir ákveðinum breytingum á þeim reit. Og í rauninni er ekki til, sem sagt, þó að þetta hafi verið orðað í aðalskipulaginu,
þarna mætti vera blönduð byggð, ef að ég er að skilja þetta rétt, að íbúð að byggja blönduð byggð. Og þá þarf náttúrulega að breyta aðalskipulaginu í samræmi við þessa ósk frá þessum aðila. Og við þurfum líka að breyta þá heildardeiliskipulaginu fyrir smiðjuvellina og ef ég skildi rétt að þá erum við í raun að ramma betur inn þar sem við ætlum að fara á stað með að skipuleggja á jafnvel öllu svæðinu. Þannig að það er allt opið og ég verið talsmaður þess að maður líti á heildarsvæði þegar maður er að breyta skipulagi í þessum stóra stíl sem að hér ræðir. En á móti erum við náttúrulega með eigendur sem eiga lóðir og húsnæði sem eru jafnvel nýreist, þannig að það er svolítið viðkvæmt og þarf að fara varlega í þetta. Þannig að þetta er það sem að forseti vildi sagt hafa, það er kannski líf á svo skarsta bæfurklug kom inn á þetta með hæðir og stærð húsa. Það er í sjálfsir ekkit endanlega niðurstaða hér sem við erum að kveða upp. Þetta er í rauninni möguleiki á að breyta því í því ferli sem er að fara á stað. Og meðal annars þá að teknu tilliti til þeirra athugasemda sem munu koma. Þá er okkur bara ljúft og skylt að fara yfir það og skoða þær allar með jákvæðu augafari. En orðið laust smiðjuvellina. Það er enginn sem kveður sér hljóðs, þannig að þá ráðust við bara í afgreiðslu þessa liða. Og það er fyrsti liðurinn, aðalskipulagsbreyting þróunarsvæði smiðjuvellir og tillagan sem að hér liggur fyrir hljóðar svona. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að skipulagslýsing vegna þróunarsvæði C verði auglýst og að lóðin smiðjuvellir 32 verði hluti skipulagslýsingarinnar. Við sem eru þessu samþykki gefum ekki að samþykkt 8.0. Þá er það mál númer 6, deiliskipulagsramminn fyrir smiðjuvellina og tillagan er svo hljóðandi. Bæjarstjórn Akraness samþykkir að skipulagslýsing vegna deiliskipulags smiðjuvalla verði auglýst og kynnt og að lóðin smiðjuvellir 32 verði hluti skipulagslýsingarinnar. Þeir sem eru þessu sammála til ekki. Það er 8.0. Og þá er það liður 7, deiliskipulag smiðjuvalla 12-22, umsókn til skipulags fulltrúa. Og fyrri, eða hvað, er þetta bara ein tillaga? Já, tillagan er svohljóðandi, bæjarstjórn samþykkir auglýsingu skipulagslýsingu sem feli í sér framangreinda breytingu. Þeir sem eru þessu samþykkir, gefum ekki og það er samþykkt með 8.0. Þá erum við búin með afgreiðsluliði og nú tökum við fyrir fundagerðir og við byrjum hér á lið 8 sem hefur málsnúmer 2301-002 fundagerðir 2023 bæjarráð. Þarna eru tvær fundagerðir, það er fundur númer 3523 frá 12. janúar og það er fundur líka númer 3524 og hann var líka haldinn hann 12. janúar og þessar tvær fundagerðir eru þá hér ef einhver vill
taka til máls um þessar tvær fundargerðir og það er bæjarfulltrúi Líf Ása Skarsta sem hefur orðið. Gjörðu vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á að bíða. Ég ætla að bara að fjalla stuttlega um fundagerð númer 3524 frá 12. janúar sem er vinnufundur bæjarráðs og skipulags- og umhverfisráðs. Ég ætla bara að fá að takka fyrir að við vorum náttúrulega nokkur sem erum ekki í bæjarráði og jarðar skipulags- og umhverfisráði sem að óskuðum eftir ég að fá sitja en vinnufund og því að málefni sem voru tekin þarna fyrir eru náttúrulega þess eðlis að hérna, maður hefur áhuga því og þá er bara gott að vita til þess að, hérna, að við getum hengið að koma og allir gætu tjá sín á skoðun þó svo að afgreiðslan hafi náttúrulega verið í höndum bæjarráðs og skipulags- og umhverfisráðs að þá bara gott að eiga þetta samtal bæði meiri hluti og minni hluti og ég ger mér grein fyrir því að hérna, fyrir hinn almenna íbúa þá eru mörg af þessum málum mjög umdeilt og margir sem bíða eftir einhvers konar úrlausn frá okkur og ég held að hérna, þetta hafa bara verið gott fyrsta skref og bara mjög gott að við skulum hafa tekið þessa umræðu og byrja. Þannig að nú bara hvetja okkur til þess að byggja lóðuna og halda áfram. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Líf Ása Skarsta hefur lokið máli sínu. Forseta var aðeins á í messunni að við gleymdum að bjóða Ingþóri Guðmundi Ingþóri Guðjónssyni inn eftir að við lögum þeim liðum sem hann var vanhæfur í en hann er mættur í salinn en hann getur tekið fullan þátt í þeirri umræðu sem hér farið fram. Orðið er laust, fundargerð bæjarráðs og það er bæjarfulltrúi Líf Lárusdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðra sem á hlýða. Ég vil koma hér upp undir sömu fundagerð og bæjarfulltrúi Líf Ása Skarsta. 3524 sem að sneri af húsum sem hafa verið vægast sagt mikið í umræðinni. Og ég vil bara fagna einnig líflegum umræðum sem sköpuðust þessi hús og þeirri staðreynd að það sé komið ákveðið ferli í gang sem að verður bara virkilega gott að geta komið síðan út með og bara vonandi á allra næstu viku. Vonandi bara þegar við byrstum fundagerð næsta bæjarfundar. Þá getum við bara komið og bara sér fólk að því að, eins og ég segi, það er mikið talað um þetta, margir að hugsa um þessi hús. Þannig að það verður bara gott að setja út það plan sem að nú er að fara stað. Bæjarfulltrúi Líf Lárusdóttir hefur lokið máli sínu og orðið laust. Fundagerði bæjarráðs, það er bæjarfulltrúin Kristinn Hallur Sveinsson, hversu. Kosti, ég fyrir bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætlaði bara að hérna, koma upp og hérna, bæða fyrst sama lið í sömu fundagerð. Þetta var mjög skemmtilegur hlutur þannig séð. Og, hérna, við vorum hans mér bara nokkuð saman um skrefin sem átti að taka í flestum tilfellum. Það var vissulega einhver svona ágreiningur og aðalega hann með eitt hús. En mér lakka til að hérna, að vinna málinn áfram, þess að það eru tækifæri með margar eignir. Alveg hérna, glimrandi hugmyndir sem komu fram og hafa komið fram líka frá öðrum í sveitarfélaginu. Þannig að hérna, það er ekki bara við og minnst kannski við. En hérna, þetta var mjög skemmtilegt og ég held að einmitt að verði spennandi fyrir bæjarbúa að fara sér yfir hvernig þetta verður afgreitt. Mér langar líka minnast á hérna bara af því að við vorum með Þorraflót hérna í hérna
síðustu helgi og það var tekið til skama ársins. Ég finnst bara gett að minnast á það að mér finnst sérstaklega vel valið skama ársins og hérna, hún hefur sýnt Tinna Grímarsdóttir bara mikið þol og þrek í sinni baráttu og við vil bara senda henni hérna hér kveður frá okkur öllum í sinni baráttu. Fyrir. Bæjar fulltrúinn Kristinn Hallur Sveinsson hefur lokið máli sínu. Forseti tekur undir þar sem að Kristinn Hallur Sveinsson bæjarfulltrúi sagði hér um skaganum ársins og ég get alveg samþykkt það að þetta var vel valið. En orðið laust, það er ekki fleiri sem kveða sér hljóðs þessar tvær fundargerðir og eru þær þá lagðar fram. Það er þá fundarliðum 9. Það eru fundargerðir og það er málsnúmeri 2301-003, fundargerðir 2023 velferðar og mannréttindar á. Þetta er fundur númer 196. Frá 17. janúar 2023 voru þið laust þessa fundargerð. Það er bæjarfulltrú Kristinn Hallur Sveinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem voru hliða. Mér langar að koma upp hérna og tala um lið númer 1 sem er liður saman og skaga sem er hérna félagsstarf fyrir fullorðna fatlaða eða fólksins og í fatlaðsu sem að hérna því verkefni var að ljúka þess að þeir voru að klára þann styrk sem þeir fengið frá sem sagt vegna hérna þetta var ein af þessum COVID-aðgerðum hérna í kjörfólk. Ég drafa félagsveri einangrunum sjöfn og COVID á þeim ríkisins. Mér langar bara að hérna að ræða það þetta var einstaklega vel hérna og mikil ánægja bæði meðal þáttakanda og meðal starfsmanna og hérna aðstandenda með námskeiði. Það er vissulega kom fyrir að það þurfti að fresta við þurfum og hérna, þetta lá niður út af COVID-inu sem var í gangi á þeim tíma en verkefnið kláraðist og það er í beiðni frá velferðarráði núna að sem sagt, bærin taki þá yfir hérna, verkefnið eða fjárhagslegu hliðina og við hefum var beint í bæjarráðs á þessu fundi og hérna, ég hvet bæjarráðis að taka vel í hérna, þetta. Þetta er mikilvægt verkefni. Það sýndi sig að ánægjan var mikil og hérna út að bara félagsfælni og hæfni fólks til þess að hérna og virkni, hérna, ekki sér hæfni heldur virkni fólks í þessu starfi og hérna hefur sýnt sig að hérna að virknin hefur færst síðan yfir í bara að sækja aðra önnur tilboðum hérna tómstundir og afþreyingu. Þannig að hérna þetta er mjög hérna jákvæmt allt sem hann. Ég ætla bara að takka líka þeim hérna Hildi Karen Arnarsdóttir og Laufey hérna Jónsdóttir fyrir að halda utan um verkefnið og mjög góðan hátt og vonum þeir halda áfram með það ef að við fáum sem sagt fjárheimildir til. Takk fyrir þetta. Jæja, fulltrúinn Kristinn Hallur Sveinsson hefur lokið máli sínu og orðið laust. Fundargerð velferðar og mannréttindaráðs. Það er enginn sem að kveður sér hljós en fundargerðin er lögð hér fram. Ára 10. liður. Efi málsnúmeri 2301-004, fundargerðir 2023, það er skóla og frístundaráð. Og þetta eru tvær fundargerðir. Fundagerð á fundi 207
Það var haldið 4. janúar 2023 og fundur 2008 sem haldinn 17. janúar 2023. Orðið laust þessar bæjar fundagerðir og það bæjarfulltrúi Líf Ása Skarstad sem tekur til máls, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðra sem áhrifa. Ég ætla að fá að ræða hérna stuttlega sem sagt, fundargerð skólafrístundaráðs númer 207. Og þar lið 22.11.129. Þar tókuðu fyrir Íþróttalíf á Akranesi sem var úr bæjarstjórn unga fólksins sem var rætt. Og þetta var mjög góð umræða hjá okkur. Það var verið að voru ábendingar varðandi Íþróttalíf á Akranesi, opnum tíma íþróttamannvirkja, fyrirkomulag frístundastyrkja, aðgengi að íþróttum og íþróttamannvirkjum. Það er ýmislegt sem svona spurningar sem vöknu hjá mér eftir þennan fund. Og það er fyrsta sem ég fór að hugsa varðandi frístundastyrki hjá okkur. Nú er það þannig að frístundastyrkir hér á Akranesi hafa ekki hækkað í 5 ár. Febrúar 2018 var styrkurinn síðast hækkaður. Og nú er það svoleiðis að hann er 35.000 fyrir eitt barn, 39.375 fyrir annað barn og 44.479. Svona gamni mínu að þá fór ég í smá rannsóknarvinnu. Og ég leitaði uppi nokkur bæfélög. Það var Akranes, Mosfellsbær, Árborg, Reykjanesbær, Reykjavík, Kópavogur og Akureyri. Og kannaði hver upphaf frístundastyrkja væri þar, frá hvað aldri hann væri og allt svoleiðis. Við erum eitt af tveimur sveitarfélögum sem er með það þannig að, eitt af tveimur sem hækkar eftir hver mörg börn. Það eru við og svo Mosfellsbær, annars vegar er alls það sama upphafin. En það sem maður sló mig er að við erum neðst. Við erum með lægstu upphæðina í íþróttastyrkjum, frístundastyrkjum, en við erum jafnframt með hæstu æfingu. Ég tók það líka og ég greindi þannig yfir, ég fór og kannaði þessast æfingagjöldin hjá IA, Afturöldingu, Selfossi, Keflavík, KR, Breiðablik og KA og tók þar sagt, bara tölvum miðað við 10 ára gamalt barn 2010 og tók knattspyrnu, fimleika, körfubolta eða handbolta og svo sund. Og alls þar erum við hæst. Og á þessum tíma að þá er verðhækkunin hjá íþróttafélögunum það mikil að hún er orðin meiri heldur en það sem nemur verðlagsbreytingum. Og það er eitthvað sem að mér finnst eitthvað sem að maður þarf að spyrja sig til spurningi. Og ég tók það líka og greindi það til dæmis með fjölskylda með eitt barn á Akranesi. Ef hún með barn sem er í fótbolta, þá er hluturinn sem að það foreldrar þarf að borga 95.000 krónur. Í Reykjavík er sama fjölskylda að borga 55.000 krónur. Fjölskylda með tvö börn sem er annars vegar í knattspyrnu og svo í körfubolta, þar ertu komin upp í fjárhæð sem er sko 125.000, á meðan í Reykjavík er sú fjárhæð 62.000. Þannig að við sem erum sveitarfélagar sem erum að leggja til hérna, allir séu aktífir og allir séu íþróttum, eigum að vera heilsöflandi samfélag, að þá þurfum við að standa okkur betur þessu. Og ég er búin að leggja til við skóla- og frístundaráð að við tökum þetta upp og við erum með vinnufund á morgun og ætlum að skoða þetta. Og já, ég hefði viljað að við myndum skoða þetta vel á næstunni, því að þetta eru tölur sem er alveg svolítið sláandi að sjá. Og við eigum að vera að hugsa vel okkar íbúa og þarna þurfum við að taka okkur á. Það er fulltrúin Líf Ása Skarstad hefur lokið máli sínu og orðið er laust. Og þá tekur til máls Jónína Margrét Sigmundsdóttir, bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel.
Þessi andri bæjarfulltrúar og bæjarstjóri á þessi tíðar. Ég vil bara þakka henni Líf Ásu bæjarfulltrúa kærlega fyrir þessa samantekt og við erum öll á sama máli varðandi frístundastyrkina og og bara orðið tímabært að við skoðum þetta þar sem að við erum nú í innleiðingu á barnvænu samfélagi hér og heilsueflingu. Þannig að við bara ráðast í þetta og og vinnum þetta öll saman sem eitt. Takk fyrir það. Bæjarfulltrú Jónína Margrét Sigmundsdóttir hefur lokið máli sínu og orðið laust undanlega lið. Það er bæjarfulltrú Líf Lárusdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrú Margrét Sigmundsdóttir. Ég vil byrja því að þakka bæjarfulltrú Líf Ásu fyrir góða samantekt og fagna því að það standi til að ræða þessi mál á vinnufundi. Við ræddum þetta mikið í sambandi við frístundastyrkinn og þá staðreynd að hann hefur ekki hækkað í þennan tíma. Hins hefur líka komið til tals hvers vegna hann sé greiddur út einu svona ári og mér sýnist að vera mjög mismunandi hvernig sveitarfélögin er að standa því. Af því maður óttast alltaf að þetta geti orðið þess að það verði meiri þátttaka hjá börnum í upphafi árs heldur en síðan á haustin. Mér finnst líka eitthvað sem við þurfum klárlega að skoða eins og fram kemur samþættinni á Líf Ásu varðandi æfingagjöldin. Hvers vegna þau séu hærri hér en annars staðar í kringum okkur sambærilegum sveitarfélögum. Þannig að bara mjög gott að þessi vinna standi til og eins og ég segja að það sé sannarlega komið tíma til að endurskoða upphæð þessa frístundastyrks. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Líf Lárusdóttir hefur lokið máli sínu og orðið laust. Og það er bæjarfulltrúi Aníta Eir Einarsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti bæjarstjóri og bæjarfulltrúar og aðeins sem án eira. Mjög flott inn á ítökum það sem við erum búin að segja. En mér finnst líka alveg vert að skoða frístundastyrk fyrir yngri en 6 ára. Það sem kannski tekið með í vinnu fyrir leikskólabörnum. Og þau sem er að byrja hjá dagmömmum bara eins árs, þau eru líka mætt í skólan og það kostar. Þannig að það meðal þetta líka með skóla. Bæjarfulltrúi Aníta Eir Einarsdóttir hefur lokið máli sínu og forseti óskar henni til hamingju með jákvæða ræðuna. Þá er að bæjarfulltrúi Líf Ása Skarstað, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúi, bæjarstjóri og aðrir sem á hliða. Ná, það gleymdi því sjálfsögur að að minnast á það einmitt með aldurinn að það er til dæmis mjög skemmtilegt í Kópavogi. Þar hafa þeir farið þá leið að þeir eru með hærri frístundastyrk fyrir 5 ára. Þeir borga 85.000 krónur með hverju 5 ára barni. Við farum markmiði hjá þeim að 5 ára gömul börn eiga öll að geta stunda eina íþrótt algjörlega sér kostnaðalaust. Og það bara eitt og sér finnst mér alveg bara aðdáunarvert. Reykjanesbær fer þá leið að fara frá 4 ára aldri. Mosfellsbær fer frá 5 ára, Árborg 5 ára, Kópavogur 5 ára, Akureyri 5 ára. Það eru rauninni bara við og Reykjavík sem að förum frá 6 ára aldri. Þannig að mér finnst það líka eitthvað sem við þurfum að skoða vel. Svo náttúrulega gleymdi ég líka á mann að ræða aðgengi allra að íþróttum. Og það er málefni sem við þurfum að skoða vel að eins og með börn sem eiga rétt á liðveislu að þau fái liðveislu til þess að fá að stunda sína íþrótt. Og að það standi ekki í sem sagt það verði ekki til þess að þau geti ekki stunda íþrótt. Þetta þurfum við að taka samtal við bæði íþróttafélögin og eins með þorpi að skoða það hvernig getum við komið til móts við þau börn sem þurfa liðveislu og vilja stunda hvort sem það er íþrótt eða annars konar félagsstarf. Þar þurfum við líka að taka okkur á. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Líf Ása Skarstað hefur lokið máli sínu og orðið laust.
Nú, það bæjarstjórinn Sævar Freyr Þráinsson sem fær orðið, gjörðu svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég kemur bara hérna upp. Þess að óska Anitu Eir Einarsdóttur með til hamingju með þessa fyrstu ræðu sína. Við vanum á það að koma hérna upp hvert skipti. Þetta er ákveðið skref sem er mikilvægt að taka einhvern tímann og hérna og mér finnst mikilvægt að við minnumst á þetta. Til lukku með þetta. Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri hefur lokið máli sínu orðið laust. Það er ekki fleiri hendur á lofti þannig að þessar tvær fundagerðir skóla og frístundaráðs eru lagðar hér fram. Þá er að fundalögu númer 11, málsnúmeri 23.01.05, eru fundagerðir 2023, skipulags- og umhverfisráð og þar eru tvær fundagerðir. Það er fundagerð 255 á 12. janúar. Og svo fundur 256 frá 16. janúar. Voruðu laust um þessar tvær fundagerðir? Það er bæjarfulltrúinn Magni Grétarsson sem að tekur til máls. Gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúar og aðrir sem áhlýða. Ljósið þess að Anita fekk svo ljómandi hlýjar óskir á hvað ég alltaf kom í pontu líka í jómfrúarræðu varðandi fundagerð á 16. fyrsta sem er 256 á 12. ásakið vinnufundur. Þá er bókun þar að málefni Suðurgötu 108 lagt til ákvörðun niður upp standi fyrir mig sem er kem nýr að málinu að þá væri ákvörðlega gagnlegt að geta hérna kynnt sér hvenar þessi ákvörðun var tekin að það væri bókað í fundagerð og hérna að því gögnin eru ekki aðgengileg að það í gegnum þannig að fundi. Þetta var mín athugasemd varðandi þetta. Takk fyrir. Bæjarfulltrúinn Magni Grétarsson hefur lokið máli sínu og forseti óskar honum jafnframt til hamingju með jómfrúarræðuna. Þar sem að það er enginn hér í skipulags- og umhverfis- jú. Það er komin. En þegar það byggjum orðið, bæjarfulltrúi Guðmundur Ingþór Guðjónsson er orðið. Gjörðu svo vel. Forseti. Bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og bæjarritari. Fundarritari. Ég hef hérna sjálf að vera eitthvað lítill maður og ég hef búin að fara meira fyrir mér en þetta. Ég líti á þetta bara sem rós. En svo ég svara á þetta bæjarfulltrúa og Magna að þetta sem er að þetta sem það tekin ákvörðun þetta á síðasta kjörtímabili sem þetta var samþykkt og einn ágætur bæjarfulltrúi var mikið á móti. En samt sem áður gaf það sem á einhverju tímapunkti er búið að þína fram á. Á þessum vinnufundi var ekki samstaða en svo þarna 40 setna var samstaðan að ráðsins að halda áfram með það sem var búið. Og ég vorum búin að taka þessa umræðu fyrir í haustráðið og þar voru allir sammála að halda áfram og það var bara ákveðið af því að þessi umræða kom upp á þessu vinnufundi að hugsanlega að fresta þessu að ekki rífa þetta hús en það var svo bara tekið að halda áfram sem við varum ákveðið að byrja bæjarstjórn að halda áfram núna og klára að taka þessi tvö hús á Suðurgötunni og tvö á Dalbrautinni og bíða með Vesturgötuna
til að hérna þessi, taka þá umræði þegar að endalegt svar væri komið frá ríkinu þar sem að við erum minnihluta eigandi í húsinu. Það var bara að vera allt áfram að fylgja máli sem hann kláraði á síðasta kjörtímabili. Bæjarfulltrúi Guðmundur Ingólfur Guðjónsson hefur lokið máli sínu og forseti biðst afsökunar á þessum mistökum sínum. Að Guðmundur Ingólfur er sjálfsögð í skipulags- og umhverfisráði og er meira segja formaður. En máli var það að forseta var svona að því forseti er með svo langa reynslu og setu í bæjarstjórn að hún langaði svo mikið að koma henni að það er búið að samþykkja að rífa þetta hús þrisvar sinnum. Það var gert fyrst á kjörtímabilinu 2014-2018 og eftir mikla umræðu og nokkra snúninga á síðasta kjörtímabili var það aftur samþykkt að rífa það og svo núna á þessum fundi var það enn og aftur árið það er að rífa þetta hús. Þannig að það búið samþykkja það eftir þessu. Þá er það bæjarstjóri og sem fær orðið, Sævar Freyr Þráinsson, gjörðu svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Það er sagt sko að það er bannað að skilja út undan. Það verður að standa sína plikt. Auðvitað kem ég hérna upp vegna þess að Magni, bæjarfulltrúar Magni Grétarsson, fylgdi sína ræðu og mér langar eiginlega að taka fram, sko, það er ákveðið skref, stíga hérna upp í pont. Og ég hef séð marga núna á bráðum 6 ára ferli mínu sem bæjarstjóri finnast þessi hjallur að stíga yfir, vera ansi stór. Það að taka hann og vaða á þetta er eitthvað sem er partur af því að við fengum kosningu sem kjörnir fulltrúar og komið hérna nú inn tvö sem varabæjarfulltrúar og það er örugglega svona að mæta á sinn fund eins og Anita Eir gerir og að stíga þetta skref er rauninni partur af lýðræðinu sem þeir eru kosin til að koma með eitthvað skoðanir, setja það fram og leyfa fólkinu sem að setja atkvæði við ykkur að finna að þeir eru að berjast fyrir því sem skiptir ykkur máli. Það er rauninni ykkar réttur og það sem er ætlast til af ykkur. Þannig að ég vil fagna þessu í því ljósi og til allra sem að hafa undanfarið þá að við reynda mun eftir því að óska öllum til hamingju með þetta. Og mér finnst, ég vil sérstaklega hrósa forseta fyrir að gera slíkt í sama þegar þetta er heilmikið skref að taka og vel gert. Þá hefur Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri lokið máli sínu og forseti taka undir með bæjarstjóra. Það er ekkert létt skrefin að fara hér upp í ræðustól í fyrsta skipti og sá sem hér talar að hann hefur sagt að í þessum sal að það tók hann ár og mörg ár að venjast því að geta talað nánast blaðlaust. Ég var alltaf með allt skrifað sem ég sagði, hafði ekki sagt neitt annað. Og fyrstu fundina sem að ég sat á var þetta aðal og stæðst á ekki efni, það var að fara upp og tala. En það var ekkert annað í boði en að fara upp og tala. En þetta er stórskref. En orðið er ennþá laust um þessar tvær fundargerðir. Það er bæði út um Kristinn Örnu Finnsson sem að tekur til máls. Forseti, okkur til bæði fulltrúar og það sem hún hér. Ég er ekki ennþá orðið vanur að fara upp á talunum. Þetta kemur allt saman, en að því þú spurðir hvenær ákvörðin eru tekin, það var einhversmjörn skora að ég búið að grafa upp innan við einn beitt. Þetta var samþykkt á fundi 10. maí
21. Þar leggur hérna formaður ráðsins fram bókun um að hérna falla frá söluferli og hérna leggur til að hérna verið húsið verið rifið. Og síðan er samþykkt í bæjarstjórn daginn eftir. Nei, þetta er 10. maí, hjá sig, það er 11. maí í bæjarstjórn sem er bæjarstjórn samþykkir að falla frá söluferlinu og ræðir þessa bókun skipun umhverfisráðs sem var samþykkt af öllum bæjarfulltrúum þar og lögð fram á formanni. Kristinn Höllu Sveinsson bæjarfulltrúi hefur lokið máli sínu og orðið laust þess að það er fundargerð vel. Það er bæjarfulltrúin Guðmundur Ingþór Guðjónsson sem tekur til málskjöld sem er. Forseti, nú getur bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og ritari. Ég hérna bara ætlaði að koma hérna inn á hann og ég bara klikkaði að ég var svo að svara Magna strax. En það er hérna í fundargerð nr. 256 þar sem er grenndarstöðarnar. Og það er sem komið á gagnum, byrjaði að setja upp gamla og margir hafa komið, nei ég segi ekki margir, nokkri hafa komið að máli við mig varðandi útlitið á þessu, flestallir mjög hlittir þessu. Það mun verða svo í framtíðinni sett svona tregirðing eða gerði kringum þetta. Við viljum sem þetta myndavélar þarna hjá öllum þessum stöðum okkar. Því að það er okkur mjög annt um það að þetta sé snyrtilegt og við vitum það að það er alltaf minni líkur á því að fólk hendi rusli hliðin á gámanum vitandi það að sé vera að taka upp myndir og eins þá væntar ekki skemma heldur. Bíóhöllin og Dalbraut 1 og svo var hérna var sett við byggðarsafnið. Hérna, ég fengi svo nokkuð spurningar út af hverju ekki jörðaróttið. Það var ákveðið núna að setja þetta þarna. Plássið er nægt fyrir stóra bíla til þess að aðdafna sig. Stóri bíla sem eru að losa þetta, þeir þurfa pláss. Og það var bara, við varum að gefa samfarið að það er myndi ganga á þessu stað sem við ætluðum okkur í jörðaróttið. Við vildum fá reynslu á þetta þess að byrja með þarna. Gangi þetta vel og slurt fyrir sig alltaf að það er ekkert sem að segja það mun ekki fara að þarna frekar annars staðar. Við þurfum að fjölga þessu, en þetta er svona tilraunin í okkur sem byrja með og vonandi gangi vel og eftir sem ég heyri þá eru bæði að búa mjög ánægðir bara strax með þetta skref sem við erum að taka og við vona bara að bæði að búa þetta duglega að nýta sér þetta og við þar að leiðandi duglega að hugsa um þetta og passa að þetta verði sig í okkur. Þetta er skammar. Og kom inn á kynninga á innsendum gögnum varandi hugmyndir um nýtt deilskipulag stillum 23.2 voru lögð fram og þar að við ótt að segja að það er mjög áhugaverðar tillögur sem koma þar fram og vona að bæjarfulltrúar kynni sér það. Það er glæsilegt verkefni, stórhuga og verður gaman að sjá hvernig framvindur í því. Bæjarfulltrúi Guðmundur Ingþór Guðjónsson hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Jónína Margrét Sigmundsdóttir bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og ritari. Mér langar bara að rétta hérna, ég tala
vinnufund bæjaráðs og taka undir með bæjarfulltrúa Lífásur hérna, og Kristni held ég líka. Ég er afskaplega þakklát að fengja að sitja þennan vinnufund og hérna og svona fá að hérna, heyra og taka þátt í svona samtölum um framtíð þessara húsa sem umræðir. Bara hérna bara frábært svona hvert þetta stefnir. Og hitt sem að ég vildi líka fá að segja, það er að fund 256 og dagskráli 2, það er einmitt varandi grenndarsaðarmörk. Þetta er afskaplega hérna, ánægð að vita því að við erum byrjuð að hérna, planta þessum grenndarstöðum og bara vonandi að, hérna, að það er eftir að sanna gildi sitt og hérna, bara vona að við sjáum fleiri rísa innan, hérna, innan skamms tíma. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Jónína Margrét Sigmundsdóttir hefur lokið máli sínu og orðið laust þessar fundargerðir. Og það er bæjarfulltrúin Líf Lárusdóttir sem tekur til máls. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, það er sem á hlýða. Ég vil koma hérna upp undir fundargerð með skrifa 356. 356. Og eins og bæjarfulltrúar kom hlýða og margt fagna grenndarstöðunum þremur sem að litu dagsins ljós í gær. Og það sem að maður hefur heyrt spurningar í samfélaginu um það, hvort það þurfa að vera margar, þetta sé ekki nóg, það sé bara ein, við erum að fara frá því að vera með 0 og núna í 3. Málið er að samkvæmt nýjum þingarsólögum þá stefna því að hver íbúi eigi ekki að þurfa að fara lengra en 500 metra frá heimilinu sínu, þannig við þurfum í rauninni að ganga ennþá lengra. Þannig þetta er bara byrjunin í rauninni. Og það verður bara ótrúlega gaman að sjá, auðvitað vakna alltaf upp á ykkur umgengni, en maður verður bara að trúa því að það verður vel að þessu stað og ég er alveg viss um það að myndavélar munu koma til maður að hjálpa. Og ég held að við ættum bara að opna svolítið umræðan um það hvað við viljum sjá þarna. Ég meina við sáum á jólamarkanum niður á Agrotorgi núna jólin þar sem að vera að gera kerti úr endurinu kertavaxi. Á Akureyri er sérstök ílát undir kertavaxi á svona grundarstöðum. Við eigum bara að nota ímyndunaröflið. Það sem að við erum kannski að henda frá okkur er eitthvað sem einhver mögulega getur notað. Kertavaks, rafhlöður, við fáum vonandi að sjá gámaðan undir lín frá Rauðakrossinum, við fáum vonandi að sjá mögulega dósagáma og svo framvegis. Ég held að við ættum að fagna því að koma til úr samfélaginu eitthvað sem við gætum haft þarna. Kannski maður horfir stundum til útlanda og sér fyrir sér svona að svo getur bara komið að skila eitthvað eftir og tekið, en auðvitað er það inn í þessu konsepti með búkvöld, þannig kannski svolítið flókið og allra veðra von eins og við vitum. En ég hlakka bara til að sjá, ég er vissum að ég verið fyllt vel eftir þegar að kemur gerði utan um góðar merkingar og svona. Þannig að þetta bara nýtast okkur bæjarbúum vel. Bæjarfulltrúin Líf Lárusdóttir hefur lokið máli sínu og orðið er laust. Þess að fundagerðir, það er ekki fleiri sem hverða sér hljóst, þannig að þess að fundagerðir skipulags og umhverfisráðs eru lagðar hér fram til kynningar. Þá er það 12. og síðasti liður, hann hefur málsnúmeri 2301-172, það er Orkuveitan aðalfundur 2022 og það er fundagerð frá aðalfundi Orkuveitunar frá 20. og öðrum desember 2022. Voruðu laust fundagerðina? Það er enginn sem kveður sér hljós. Þannig að þessi fundagerð er lögð hér fram til kynningar. Nú fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Forseti þakkar
fundamönnum þáttökuna í fundinum og þeim sem hafa á okkur hlustar. Þakkar hann einnig. Fundi slitið.